Ulorang kili jalan tan aspal, rata je simpang kede membanja, tang lumpang oleh kebungong pekan, susah pikiran membugolong na. Pakiban ulun wahai ya Tuhan, guna bak jalan lalau mesenda, bugolo masa mekuah pitan, jim ka berjalan ni bak poh dua. Na urumo necok le ayan, berdalam empang gerah le sigra, gepedep apui oleh ni baknyan, si putih mancang hati kasubra, siram meratu tengah koh bayam, camplingan bawang dicang metega, kasiap dumpu pasolam rantang, laju berterjang bagah bak bunda. Gejangan tapak sitalo jalan, karuh pikiran mengguncang dada, tengah gepike puek geruncam, bak maklun tuan puge serapa. Tamtum sutapak silop membayang, katruk tujuan tempat kerja, geudi poma muka kalembam, reobak badan cram-cerumbak muka. Langsung gemari poma bak kalam, pakan hai sayang tek kagisa, ayah di sino dukkan liwayang, lemah di badan hai bintang kala. Poma pis sama hai bungong pekan, memperahi dengan dari gataba, mepat kelale hai anak sayang, puku bak jalan nama rahbaya. Jisuot putra meno utofam, maalun tuan telak lun gisa, bunuh bak lun wo di tengah jalan, nak urus subang si patah kata. Han mungkin saguk cat urut timang, tentai truk datang reduk teka. Han mungkin ulun nyo han lun layak, sebab urunyan jamai lam desa. Sidra pemuda jio datang, gomnyan berjalan dengan kaki dua. Cuma si patah haba gelayang, tanya lo tuan supo anda. Poma terkejut hati sang guncang, anak lun sayang mecang ngan bisa. Mampu ke dali wahai ya Tuhan, dosa lun tuan hangga lun jaga. Gesuut ayah laju masanyan, gebuka kalam ni bak pun haba, dengar lun pega jino lun kalam, haba urunyan ke bije mata. Anak kedidi semalau mancang, di anak musang pantang mepula, pakan jit menan hai anak badan, bak tengah jalan gata menjumpa. Mepat ke asai anak mudanyan, nama anaknya Mesau Haidara, kena Khadijah mepat ditinggal, bakso didatang kena dideka. Maaf hai abu putih bak sintang, ka salah jalan ulun menjumpa, meribe maah negeri lun tuan, handai lun ulang menan perkara. Putih bungong run lagak bak karang, nyeputik mancang mirah tembaga, bulun ganto nak mangat hidang, kadang piasan meta mahaba. Kali syakubat nan yah gepegah, nanggro sebelah jiduk di sigi, dari lumputu ampun gesinggah, kena gelangkah ge ayun kaki, nyahin di lawu, nama gepesah, bunuh gesurah balun hai abi. Temanan bunda hana gepegah, hinan kesusah rango di hati. Alah hai anak po bintang belah, menyan mertua saudara abi, Ali Syahkubat nama getara,
karunia Allah sidro famili. Rihun di dada hati kateha, katrib mempisah ulun hanyati. Kamu barokon sapat kuliah, mencok ijazah bak daya mudi. Sapat menuntut ilmu mepapa, kadang saboglah mejan mejepi. Sapat kamu masalam daya, ilmu Allah siga mencari. Sayang tak jendrang kahabe rebah, kabe dong dira ujun yang baik. Duduk ke ono anak ngan ayah, jinolon surah kenyak himlawi. Alahai sekem kabe dong bijak, tegapah-gapah sari meriti. Di dalam hati rasa sang indah, nyak him yang gagah sang jatuh hati. Bantro urumo di damang baga, kedai di langkah jak menyendiri. Senang lam hati menjampu susah, rupa tetada timo banwangi. Pucuk bungong run mebek patah, bejit pesiblah luntung ke isteri. Rupa ban timbun bulun 12, lagak melempah sang bidadari. Nyak putra mulu si bungong lawa, kiban lun ilah ulun nak pasi. Pukul na saing, pemuda gagah di kampung sebelah to bine pasi. Mesebit hana jaro lun ilah, lun ba berkah ketanda jari. Kebit lam hati rasa cukup pah, Tuhan kesinggah nganji meturi. Jino ke laju ulun jak pegah, haba lun surah kaniba abi. Moga bergetim lun pernikah, ngendara cidah harum bewangi. Langsung gebeda baje gepeha, handuk getada kena jak mandi. Hajak gena bak poma ayah, haba nak pegah saleh pitrokri.